السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ibu-ibu molaè ghellâ' èdingngaghi nga' pasar koju'. Abân ta' karep dhibi'. Polana ta' paddhâng, ghi. Mangkèn paddhâng, pon. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله الذي جعل القمر نورا والشمس ضياء وجعل الأموات عظة وتذكرة للأحياء. اللهم صل وسلم وبارك على سيد الأنبياء سيدنا ومولانا محمد القائل: ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء، وعلى آله الكرماء وأصحابه الحكماء وأتباعه العلماء وعلى الذين كانوا على الكافرين أشداء وفيما بينهم رحماء. أما بعد. Sè sanget dhân kaulâ amolja'aghi para masayikh, para kiyai, keluarga besar almarhum almaghfurlah yang kita hauli, guru kita bersama Hadratil marhum Kiai Fadl, sadhâjâ kaluwarga, baik dari keluarga Kiai Haji Abdul Mujib almarhum, keluarga Kiai Haji Abdul Aziz Fadl almarhum, bân sadhâjâ pottra, cucu, cicit beliau sè hadir è sèang arè samangkèn, langkong-langkong salèrana sè molja Kiai Zabut, Kiai Abdurrahman, Kiai Abdul Karim, bân sadhâjâ kaluwarga kalabân tanpa ngorangè rasa hormat bân ta'zim, ta' bisa nyebbhut tong-sèttonga sè sanget dhân kaulâ amolja'aghi. Para alumni, para santri, para simpatisan, para wali santri bâri Pondok Pesantren Raudhatut Thalibin, sadhâjâna para rabu, para hadirin, hadirat, mustami'in, mustami'at, moghâ'â salalu èrahmatè, èberkatè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' loppa para penerbang terbang karè pa'-empa' èlik-bâlik orèngnga la tadâ'. Molè, pon. Oh, palèman kadâ'. Alhamdulillah, è sèang arè samangkèn kaulâ bân panjhennengngan bisa areng-sareng, bisa tapangghi, bisa silaturahim è dâlem acara peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sareng haul masayikh Pondok Pesantren Raudhatut Thalibin. Èngghi ka'dinto Kiai Haji Fadl bân Kiai Haji Mujib Abdullah, sareng sadhâjâ kaluwarga, sadhâjâ masayikh sè ampon aghâlluwi kaulâ ajunan dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ hadir kaulâ bân panjhennengngan è sèang arè samangkèn ècatet sebagai amal ibadah. Allahumma, Allahumma. Kaulâ panjhennengngan kèngènga manfaat barokah è dhunnya ngantos akhèrat. Allahumma. Amin, Allahumma. Para tarètan sè sanget dhân kaulâ amolja'aghi, sala sèttong dalil yang menghimpun haul sareng maulid èngghi ka'dinto bâdâ è dâlem sorat Hud ayat 120. Sorat Hud ayat 120. "Wa kullan naqussu 'alaika min amba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak." Neng ayat ka'dinto èterrangngaghi kadhi ponapa Allah Subhanahu wa Ta'ala menceritakan kehidupan dan biografi nabi-nabi terdahulu è dhâlem alaksana'aghi parèntana Allah, menyampaikan amanah, menyampaikan risalah, ngajhâk umma dâ' jhâlânna Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè sadhâjâna ka'dinto ètojjhuwaghi sala sèttonga ghâbây pangowat, ghâbây panegghu dâ' pangghâliyân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sareng sadhâjâ para sahabat yang menjadi pendukung dakwah beliau è dhâlem ngadhebbhi berbagai macam kecaman, rintangan, hinaan, tekanan dari orang-orang yang tidak mau menerima terhadap dakwah beliau. Allahumma shalli ala Muhammad. Anapa ma' sanèka, para tarètan? Rasulullah ketika berdakwah menyampaikan risalah ngadhebbhi berbagai macam rintangan, ngadhebbhi berbagai macam cobaan, ta' mulus ètarèmana, ta' sadhâjâna ètarèma kalabân saè, ta' sadhâjâna ètarèma kalabân bhâghus. Bânnya' sè ta' sapakat, ta' ghellem, otamana dari mereka orang-orang yang tidak mau berfusi kepada agama yang dibawa oleh Rasulullah, mereka-mereka yang tidak mau meninggalkan agama leluhur. Sampè' Kanjeng Nabi bânnè coma ètekkan secara psikologis, bânnè coma èsakè'è, tapè jhughân èancam bân èsakè'è secara fisik. Sampè' Kanjeng Nabi nèka èantemè kalabân bâto. Mon karo ghun èkoca'è ta' patè bârâs, èkoca'è ghilâ, èkoca'è pon nyadâr, nèka la marè la. Sampè' èantem bi', akhèrra bâdâ para sahabat sè ta' kellar. Marèksanè ka Kanjeng Nabi, mator, "Mata nasrullah?" Ma' tangghung sè ajâwâb, korang nyaman sè maca. Yu, korang nyaman sè maca. Bâ'-jhubâ' nga' nèka tao juara qiraat, yu. Ta' tangghung sa-RT. Peserta tello' sè duwâ' ta' dâteng. Yâ, mon mangkèn perrat biyasa ghi' ta' abâli. Kaulâ mon ngajhi ghu-lagghu nè sowara ghi' ta' abâli. Karna biyasana kaulâ ghu-lagghu tèdung, bâk ra'-para' sèyang nèka tèdung sakejjhâ', mon pon dhuhur sowara abâli polè. Malem abâli polè. Nèka asat, ècapo' malem asat sowara. Ding ghu-lagghu ghi' ta' patè abâli. Biyasa nèka mon kaulâ mon ngajhi ghu-lagghu. Ontong tokang terbang la tadâ'. Jhâ' sakèng bâdâ kaulâ sambi terbângan jân asat sowarana. Coba pakompak, ghi. Pakompak, ghi. Ghi, napa polè ngajhi pas manjheng sanèka nèka tadâ' bânnè rèpot nèka. Ta' bisa sambi ngènom nèka. Èngghi pon posisi sanèka pon kala posisi pon. Toju' ta' paddhâng ka ampèyan, ding manjheng ghi rèpot sanèka nèka pon dâ' remma nèka. Ghi la wis pon, sato-mettona pon ghi. Sato-mettona ghi. Mata nasrullah? Molaè kompak, makè ta' patè èhlas. Nambu thok-sothok. Èjâwâb sareng Al-Qur'an, "Ala inna nasrallahi qarib." Para', para' la. Pertolongan Allah jiyâ para', para'. Jhâ' kabâtèr, jhâ' keddhi', jhâ' sakè' atè, jhâ' ragu, jhâ' putus asa. Pertolongan Allah ampon ècè'-dântè', para' dimma ma' ta' dhuli dâteng. Ca'an la para'. Ternyata èènga'aghi jhâ' rèng para' ka'dinto kualitatif. Paham, ènggi? Para' nèka kualitatif. Mon 10 kilo, 20 kilo, saarè, 2 arè, sabulân, kuantitatif. Nyamana saarè, 24 jhâm. Sajhâm 60 mennit. Samennit 60 detik. Berarti korang bârâmpa? Korang 10 kilo, korang 20 kilo. Oh, para' pon, korang 20 kilo. Kuantitatif. Kèng mon karo ngoca' para' malolo, kualitatif. Mon kaulâ barangkat dâri Jember, dâpa' ka Lecces ètanya'aghi, "Dâpa' ka'emma?" "Para'." Pantes ta' pantes? Pantes ta' pantes? Pantes, jhâ' rèng kaulâ mangkat dâri Jember. Kèng mon sampèyan mangkat dâri Jorongan, Pas dâpa' ka Wonoasè, dâpa' kamma? Para' pon. Ta' pang. Èngghi, jhâ' rèng mangkadhâ dâri ka'iyâ. Mon para' nèka berarti pon maso' ka gang. Nèka nyamana kualitatif para' nèka. Mangkana èokor dâri ka'emma para'an nèka. Ècarèta'aghi riwayat nabi-nabi yang terdahulu. Ècarèta'aghi carètana Nabi Nuh. Dâ' remma Nabi Nuh nèka adâ'wa sanapa taon, para tarètan? 950 taon. Alfa sanatin illa khamsina ama. Nabi Nuh 950 taon sè atoro' ta' bânnya'. Bahkan rajina dhibi' bân pottrana ta' 950 taon. Sampè' Nabi Nuh nèka èghâmbhârraghi neng Al-Qur'an. Kadhi ponapa Nabi Nuh ketika berdakwah? "Rabbi inni da'autu qaumi lailan wa nahara." Ya Allah, abdhina adâ'wa nè sèyang malem, Ghustè. Abdhina adâ'wa sèyang malem, tapè sè èajhâk buru, èajhâk bânnè atoro', èajhâk èdina nyèngghâ. Bânnè karo ghânèka manabi Nabi Nuh adâ'wa. "Wa inni kullama da'autuhum litaghfira lahum, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghsau siyabahum wastakbaru, wa asarru wastakbaru istikbara." Setiap abdhina ngajhâk kaum abdhina, bânnè coma èdina buru, tanangnga èsompetaghi ka kopèngnga. Dhâddhi, manabi Nuh nèka mon tor-mator, abu-dhâbu, kopèngnga èsompet bi' kaum. Ta' ghânèka tok, èdhung sètèn. Onèng èdhung sètèn, yâ? Sampèyan dhâp kamma? Sampèyan mangkèn dhâp kamma? Dhâp bârâ' ghi, berarti kaulâ adhâp ka tèmor. Begitu kaulâ molaè, "Assalamualaikum," abâli sampèyan adhâp ka tèmor kabbhi, pas kaulâ èburi'i. Paham, ghi? Sarongnga èangka' ka attas. Karna sarongnga èangka' ka attas, adâ' HP-na dor-ghâlantor dâri budi. Nèka Nabi Nuh. Parah mereka nèka, penghinaannya. Napa parlona ècarèta'aghi ka Nabi Muhammad, non? Ècarèta'aghi ka Kanjeng Nabi bân ka para sahabat è dâlem Al-Qur'an, kaangghuy mategghu pangghâliyân Kanjeng Nabi, jhâ' nèka rasiko alaksana'aghi tugas sè molja, berrâ' tapè molja, èngghi ka'dinto ngajhâk ommat dâ' jhâlânna Allah Subhanahu. Akhèrra aromasa. Jhâ' ponapa sè ampon èalamè sareng Nabi Nuh ka'dinto luar biasa beratnya. Sehingga ketika mereka harus mengalami yang sama, tegghu atèna karna ngarep pagghun bâdâna kemenangan bân pertolongan sè èparèng sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana manabi Rasulullah nèka bhuto bâdâna carèta dâri orang-orang terdahulu, dâri nabi-nabi sè tapongkor, èatorraghi ka Kanjeng Nabi malè mategghu parjuwangan Kanjeng Nabi. Napa polè kaulâ bân sampèyan parlo ècarèta'aghi riwayat kehidupan Rasulullah. Ternyata bânnè coma parjuwangan Rasulullah sè kodhu ècarèta'aghi ka kaulâ bân panjhennengngan, sekaligus perjuangan para salafun shaleh, perjuangan para guru yang biasa dalam acara haulnya dibaca mangkibahnya, dibaca riwayat hidupnya, sopajâ napa? È dâlem kesempatan samangkèn dihidupkan kembali Kiai Fadhal, dihidupkan kembali Kiai Mujib, dihidupkan kembali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ghâbây napa? Sopajâ sirah hayahnya, perjuangannya terus menginspirasi dâ' kaulâ bân sampèyan, ma'lè kaulâ bân panjhennengngan ketika ngaḍebbhi masalah è dâlem berdakwah, atè nèka tettep tegghu, sekken alaksana'aghi parèntana Allah Subhanahu. Dhâddhi manabi mangkèn sè kompoy, ghellâ' ècarèta'aghi sareng Gus Karim, kadhi ponapa salèrana Kiai Mujib, kadhi ponapa salèrana Kiai Fadhal, kadhi ponapa beliau wira'inya, kadhi ponapa kawaro'annya, ka'dinto para tarètan, kadhi ponapa menginspirasi sadhâjâna. Berarti nèka mategghu tatkala kompoy, tatkala pottra, tatkala poto ngaḍebbhi sèttong masalah sè cokop berrâ', akaca, ternyata emba-emba nèka lambâ' jhughân ngaḍebbhi masalah-masalah yang tidak kalah beratnya dari yang kita hadapi saat ini. Mangkana mon mangkèn ta' kèra bâḍâ kènè' atè ketika adakwa menghadapi suasana yang tidak nyaman. Kadhâng-kadhâng bâḍâ kiai tor-mator adhâbu, èdina ta' bhânta'an, bâḍâ ta' bâḍâ? Bâḍâ ta' bâḍâ, yu? Bâdâ tor-mator ka panjhennengngan, è dinna' acarèta dhibi', bâdâ ta' bâdâ? Mangkana mon ghulâ ta' napa mon sampèyan tèdung, mon parlo ngèbâ bhântal, sè pentèng jhâ' acaca. Paham, Bu? Paham, Bu? Karna mon ghulâ acarèta sampèyan ècarètaè kèya. Ampon, ta' patè lebur, rammè pas. Kèng mon karo dinna' tèdung ta' napa, la torot. Anapa? Kaulâ andi' conto, Rasulullah bânnè coma è dinna' tèdung, bânnè coma è dinna' acaca, tapè sampè' èantem bi' bâto. Mangkana mangkèn ta' osa kènè' atè, ta' osa keddhi' atè ketika menghadapi berbagai persoalan, tantangan è dâlem dakwah. Karena conto sè ampon ècontoaghi bân Rasulullah sangat berat apa persoalan-persoalan yang dihadapi oleh beliau. Allahumma shalli ala Muhammad. Mungkin ta' osa ghân Kanjeng Nabi, kadhi ponapa Kèyaè Fadl, kadhi ponapa ghân Kèyaè Mujib saos, bâ'-abâ'ân nèka pon la ta' bisa noro'. Tapi diceritakan ma' jadi spirit para tarètan, diceritakan ma' jadi panegghu para rabu sadhâjâ, ma' kaulâ sampèyan nèka kowat. Dan kaulâ nèka toman dhimèn. È bâkto KKN nang sèttong dhisa. Kaulâ KKN. Ètanya'aghi bân masyarakat, "Dhâri ka'emma panjhennengngan?" Kaulâ jâwâb, "Dhâri Cora Kalong, Bangsal." Pas bâdâ rèng atanya, "Ka'emmana Kè Samsul Arifin?" Kaulâ ajâwâb, "Semma'." Kaulâ ta' ngabâlâ jâ' kaulâ pottrana, jâ' rèng kaulâ KKN mahasiswa. "Semma'," sanèka kaulâ. Ternyata masyarakat acarèta manabi kèyaè rabu ka'dinto pangajiân. Kadhâng-kadhâng nompa' sepèda ontel, bilâ teppa' leddhuk sepèdana èpèkol dhibi'. Dhâddhi abah nèka, abah dhân kaulâ manabi pangajiân, nompa' sepèda ontel, kadhâng-kadhâng leddhuk sepèdana èpèkol dhibi', sambi pangajiân èpèkol. Kaulâ nèka ta' toman pangajiân nompa' sepèda ontel sampè' mèkol, ta' toman. Palèng eppol dhâri mobil, mon jhâlânna malarat ngallè ka sepèda motor, mon ta' ngennèng ngallè ka dârâ'. Nèka la berrâ' pon. Sè ongghâ koco'-konco', makè neng Probolinggo bânnya' kèya bâk sè co'-ngonco' ghi. Kadhâng mobil ta' bisa ngallè ka sepèda motor, è attas sampèyan neng daerah Tiris, ko' ongghâ-ongghâ ka attas bânnya' kèya sè rowet jhâlânna. Lha nèka palèng eppol nga' ghânèka, pon. Ta' toman kaulâ pangajiân sampè' mèkol sepèda. Berarti kala ka rèng towa. Ghi' adâ' pan-apana. Dan kaulâ kalowar dhâri compo', ètinggal rèng seppo, apinda kaulâ hijrah. Korang lebbi sekitar coma 200 meter. Aghâbây kennengngan kaulâ. Kennengngan ngangghuy, napa nyamana? Kèng pon èplester neng è bâbâ. Plester. Kèng tembok nèka, èkat-sekkat ngangghuy ghedhik. Bâdâ tembok lobâr. Pas bâdâ santrè seppo amaèn ka compo'. Kaulâ acarèta, "Ghi' sanèka kabâdâ'ân kaulâ. Ghi' buru apinda." Napa jâwâbbhâ santrè? "Ghi' saè kènto, èplester. Manabi kè seppo dhimèn dâlemma tana è bâbâ." Lah, kala polè. Dhâddhi kan rèng seppo la jhâu. Ghi' napa ngghi? Napa polè sampè' ka Kanjeng Nabi? Maka nèka parlo ècarèta'aghi, nèka parlona amaulid, nèka parlona hol. Sala sèttongnga. Ècarèta'aghi ghâbây napa? Ghâbây mategghu. Sopajâ kaulâ bân sampèyan ta' ghâmpang ciyut ketika menghadapi berbagai masalah. Abâjâ angghep orèng pangajiân nèka ta' adâ' roweddhâ. Bânnya'. Kadhâng-kadhâng ta' andi' bâkto dhibi'. Ghi' neng sèttongnga ghi' ta' marè la ètelpon soro dhuli ngallè ka sèttongnga. Sanèka ru-toburu kadhâng-kadhâng tèghâr saarè ta' patè ngakan. Kaulâ segghut pangajiân nèka samalem ngallè tello kalè, ta' ngakan sakalè, segghut kaulâ. Kennengngan sè partama pon dâpa', èabâsaghi rampatan la possa', kèng ta' èsoro bi' panitia. Nenneng kaulâ. Ro-moro èpanggil ongghâ ka attas, ghi' ta' toron panitia sè nomer duwâ' nelpon li-bâliyân. Dhing toron pas èatorè, ngèrèng dhâ'âr kadâ' saporan kaulâ kasoso, ngallè ka sè nomer duwâ'. Nomer duwâ' nga' nèka kèya carètana sampè' ongghâ dhing la toron buru soro kaulâ ta' ghellem. Dâpa' ka sè nomer tello', 10.30 malem. Nyamana tabu' pon rot-ngecorot, mata metto nang-konang, bettès ngètèk pon. Kèng kaulâ apidato pagghun ètekka'aghi sajhâm satengnga. Kol 12 kaulâ toron bâk sampoyongan, bâk ta' dhuli molè kaulâ nenneng on-laonan. Kèng panitia husnudzon. Can panitia, "Nèka kèyaè la marè onjhângan du kalè, palèng ghellâ' la marè dhâ'âr." Ta' patabâri kana sè nomer tello'. Èngghi. Akhèrra molè ghi' sanèka. Ètelpon to. Anapa? Ghi' ta' dâteng. Mon la molè, tadâ' rèng atanya. Mangkana kaulâ mon bâdâ pangajiân pas èkawal, abu, èkonvoi, ngoca' karang-terrangan kaulâ ka panitia. Kaulâ ta' patè senneng mon kor èkonvoi nga' nèka. Anapa? Padâtengnga, mon molè èocol bi'-dhibi'ân. Padâ bâdâ suka dukana kèya nga' ghânèka, tapè mon pas akaca ka sè ghâlluwân, akaca ka sè ghâlluwân, bâ, ternyata tadâ' pa-apana bâ'-abâ'ân nèka. Tadâ' pa-apana, ya mungkin hanya karena beda situasi, bâdâ sabhârâng. Fasilitasnya pon la mangkèn la bhidhâ bân lambâ' kadhi napa perjuangan orang-orang sè lambâ'. Mangkana nèka parlo dihadirkan para tarètan ghâbây napa? Ghâbây mategghu dâ' atè kaulâ bân sampèyan, sopajâ kaulâ sampèyan akaca dan menjadikan contoh, baik dari Rasulullah atau yang dihauli pada malam hari ini, bahwa mereka nèka tidak landai-landai saja, tidak nyaman-nyaman saja è dâlem melaksanakan perjuangan. Bânnya' tantangan, bânnya' hal-hal yang dihadapi, tapè karna kalabân legghâna dâdâ, kalabân lèbârrâ atè, mereka ka'dinto bisa menjalani dan èparèng kasuksesan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Dinah pon ta' osa abâs-abâsan nèka. Nèka bânnè urusanna sampèyan nèka. Nèka pon alamat nèka, alamat nèka. Mon pon bâdâ mèjana nèka alamat, marèn sakejjhâ' aghi' bâdâ aèng, ya. Alhamdulillah, ra-kèra, ra-kèra. Biyasa cobaan, pangajiân ta' ngènom nèka biyasa. Parkara sowara asar apa jhâ' dhâggi'. Ternyata tidak sampai selesai, kira-kira sudah ada peluang cobaan akan silang. Alhamdulillah. Lah nèka, è dâlem sorat Hud ayat 120, nerrangngaghi jhâ' tradisi menceritakan kehidupan orang-orang terdahulu ka'dinto tidak lain adalah tradisi Al-Qur'an. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan amaulid tojjhuwânna menghadirkan kehidupan Rasulullah di tengah-tengah umatnya yang sudah banyak melupakannya. Kita melaksanakan haul, tojjhuwânna menghadirkan kehidupan Kiai Fadl, Kiai Mujib Abdullah, Kiai Abdul Aziz yang baru saja meninggalkan kita. Ghâbây napa para tarètan? Ka'dinto sadhâjâ ghâbây makowat ka kaulâ bân sampèyan. Alhamdulillah. Bâdâ jhângka'an kèya. Coba nyoba toju' paddhâng napa enten. Man-èman bâdâ jhângka'an, ta' èkatoju'i. Man-èman bâdâ mèjana ta' bâ'-sabâ', ya. Oh. Paddhâng, yu. Paddhâng, yu. Èngghi, jhâ' rèng empèyan toju' kèya. Mon sèttongnga manjheng, sèttongnga toju' nè ta' patè teppa', tan. Iyâ, mon manjheng padâ manjhengnga, mon toju' padâ toju'na, buru katemmo ghânèka. Napa, Pak? Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka sèttong. Dalilla yang menghimpun maulid dengan haul dari Al-Qur'an, ternyata bâdâ neng è dâlem sorat Hud ayat 120. Nomor dua, bâdâ rèng atanya polè. È kamma'an dalil haul dari Al-Qur'an nèka bâdâ napa enten? Kaulâ jawab, bâdâ. Bânnya'. Bâdâ rèng atanya. È kamma dalil ngahaul dari Al-Qur'an nèka bâdâ napa enten? Ajawab kaulâ, bânnya'. Sè pentèng tao carana nyarè dalil. Ya, jangan dibayangkan sè èsarè bi' sampèyan dalilla peringatan haul ngangghuy terop, ngangghuy sound, ngangghuy syutingan. Ya, sampèyan mon nyarè dalil haul ngangghuy terop, ngangghuy sound, ngangghuy syutingan, makè dhâgghâr mènjhân ta' nemmo. Jhâ' rèng terop lambâ' ya tadâ', syutingna ya tadâ', essonna tadâ' kèya. Sè nomer dua, panjhennengngan manabi nyarè dalil haul neng Al-Qur'an, olatèn è dâlem sorat Al-Isra, ayat penghujung ayat 24. Paham, ghi? Sorat Al-Isra, penghujung ayat 24. "Wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira." Èolang, "Wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira." Nèka. Nèka la dâri, "Wakhfid lahuma janahadh-dhulli minar rahmati wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira." Nah, Asy-Syaikh Al-Ustadz Ad-Duktur Wahbah Az-Zuhaili, è dâlem salah satu karya monumentalnya nyamana At-Tafsirul Munir fil Aqidati wasy-Syari'ati wal Manhaj. Pon, kaulâ ulang. Wahbah Az-Zuhaili ketika menafsirkan penghujung ayat 24 surat Al-Isra, "Wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira," è dâlem At-Tafsirul Munir fil Aqidati wasy-Syari'ati wal Manhaj, beliau mengutip dhâbuna Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dikeluarkan oleh Imam Ahmad dalam Musnadnya, dikeluarkan oleh Imam Abu Daud dalam Sunannya, dikeluarkan oleh Imam Ibnu Majah dalam Sunannya, dhâbuna Kanjeng Nabi sè èriwayataghi sareng Abu Asid Malik bin Rabi'ah As-Sa'idi. Pon, ghân kato kadâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon nyarè dalil hol neng Al-Qur'an, bâdâ è panghujung ayat 24 sorat Al-Isra. Sè ka'dimma è dâlem At-Tafsirul Munir fil Aqidah wasy-Syari'ah wal Manhaj, Asy-Syaikh Wahbah Az-Zuhaili ketika menafsirkan ayat ka'dinto, beliau mengutip sèttong hadis dari Abu Asid Malik bin Rabi'ah As-Sa'idi, sè èkalowaraghi sareng Imam Ahmad dalam Musnadnya, sareng Imam Abu Daud bân Imam Ibnu Majah masing-masing dalam Sunannya. Essèna hadis èdhâbuwâghi sareng Abu Asid Malik bin Rabi'ah As-Sa'idi, "Bainama ana jalisun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, idza ja'ahu rajulun minal ansar, faqala, 'Ya Rasulullah, hal baqiya alayya min birri abawayya syai'un ba'da mautihima abirruhuma bihi?'" Sahabat Ansor mator ka Kanjeng Nabi, "Ghustè, hal baqiya alayya min birri abawayya syai'un ba'da mautihima abirruhuma bihi?" Bâ' bâdâ'â kalakowan sè bisa abdhina kalako, ghâbây abhâktè ka orèng seppo duwâ', salastarèna orèng seppo duwâ' sèdhâ. Nèka bâdâ sahabat Ansor mator Kanjeng Nabi, carana abhâktè ka rèng seppo, salastarèna orèng seppo sèdhâ. Èjâwâb sareng Kanjeng Nabi, "Na'am, khisalun arba'." Bâdâ empa' parkara. Bâdâ empa' parkara. Bâdâ parkara empa' napa? Parkara napa? Empa'. Empa' napa? Parkara. Nèka carana bhâktèna ana' dâ' orèng seppo, salastarèna orèng seppo sèdhâ. Nah, ternyata hadis nèka, para tarètan, bânnè coma èghâbây bhâktèna ana' ka rèng seppo, tapè sakaligus bhâktèna santrè dâ' ka, paham, ghi? Dhâddhi, èkiyassaghi dâ' ka hadis ka'dinto, tentang masalah bhâktèna ana' ka rèng seppo, èkiyassaghi jhughân bhâktèna santrè dâ' ka ghuru. Anapa? Di samping bâdâ dhâbu, "Aba'uka salasatun." Rèng seppona sampèyan nè bâdâ tello'. Bâdâ sanapa? Bâdâ tello'. Ponapa sè bâdâ tello'? Orèng seppo. Bu, orèng seppona sampèyan bâdâ bârâmpa, Bu? Bâdâ bârâmpa, Bu? Tello'. Tello' napa? Tello' orèng sèra'an. Sè ngalaèrraghi, sè molangè, sè makabin. Paham, ghi? Sè ngalaèrraghi berarti bapa' ibu biologis. Kemudian sè molangè berarti ghuru. Sè makabin mattowa. Dhâddhi rèng seppo kaulâ sampèyan tello'. Nah, è dâlem kètab Adabud Dunya Waddin, Al-Imam Al-Mawardi rahmatullah ta'ala alaihi adhâbu, "Rajjaha ba'dul ulama haqqas syaikhi ala talamidhihi ala haqqil walidi ala auladih." Allahumma shalli ala Muhammad. Sebagian ulama mengunggulkan haknya guru kepada santrinya lebih tinggi daripada haknya orang tua kepada putranya. Dhâddhi lebbi tèngghi ha'an ghuru dâ' ka santrè tanèmbhâng ha'an orèng seppo dâ' ka pottra. Adâ' gelas. Alhamdulillah, dâteng. Sakejjhâ' aghi' bâdâ dhâng jhâi marè. Aghâjâ'. Sholli ala Muhammad. Biyasana mon pangajiân sowara perrat, sinyal. Sinyal. Ya, parkara sè terros dâteng aèng potè, ya rejekkèna. Ta' osa wet-ruwet odi' nèka. Angghep jhâ' nèka sè palèng bhâghus mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèng mon ros-terrossaghi aèng potè malolo, tabu'en kembung molèna cercer. Bismillahirrahmanirrahim. Dâ' rassana sakalè. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, anapa ma' sanèka, non? Kenapa haknya guru kepada santri lebih tinggi daripada haknya orang tua kepada anak? Anapa? Manossa nèka diciptakan oleh Allah dari dua unsur. Yang pertama, unsur materi. Yang kedua, unsur rohani, immateri. Manossa ècipta'aghi dâri dua unsur. Sè pertama unsur materi, sè nomer dua unsur rohani. Napa unsur materi yang dijadikan oleh Allah sebagai pembentuk manusia? Tidak lain adalah tanah. Manossa nèka ècipta'aghi dâri, "Wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin." Manusia diciptakan dari saripati tanah. Sèra sè ècipta'aghi dâri tana? Bâdâ sè adhâbu Nabbhi Adam tok. Tapè bânnya' mufassir sè adhâbu sadhâjâ manossa. Karena al-insan, al-nya adalah al-jinsiyah. Berarti seluruh yang berjenis manusia diciptakan dari tanah. Coma mon kaulâ bân sampèyan secara kasat mata tidak dari tanah langsung, tapi melalui siklus. Sebab kaulâ bân sampèyan nèka diciptakan oleh Allah, prosesnya melalui ceg-ghâlicègghâna eppa' bi' embu'. Paham, ghi? Dâri ceg-ghâlicègghâna eppa' bi' akhèrra kalowar nyamana sperma. Can bhâsa Arab, pa, mani. Mon can Madhurâna, sarè dhibi'. Nèka mon èkoca' Madhurâna, pas ta' patè nyaman. Sènga' nèka nè pas tabu. Bhâsa Arab, pa, mani. Can bhâsa Indonesia napa? Sperma. Paham, ghi? Sperma katemmo kalabân sel telur nyamana ovum, bâdâ neng indung rahim. Ka'dinto berproses, akhirnya terjadi pembuahan, akhirnya pas dhâddhi dârâ, dârâ kenthel, pas dhâddhi dhâghing, pas dhâddhi tolang, tolang èbungkos dhâghing. Nèka proses unsur materinya. Nah, dâri napa sperma nèka? Saripati makanan yang dimakan oleh manusia. Sadhâjâ dhâ'ârân sè èdhâ'âr manossa mon èrut-urut abâli ka tana. Sampèyan èparèng jhâjhân? Sampèyan marè parèngè jhâjhân? Jujur, nah. Marè parèngè jhâjhân? Alhamdulillah, kaulâ enten. Jhâjhân apa ghânèka? Jhâjhân apa? Roti. Roti dâri napa? Teppong. Teppong dâri napa? Beras. Beras dâri napa? Padi tombu è kamma? Tana. Bâdâ ghulâna. Ghulâ dâri kamma? Tebbhu. Tebbhu tombu è kamma? Tana. Bâdâ tellorra, roti ghi? Ghi, tellor dâri napa? Ajâm. Ngakan napa? Jhâghung. Tombu è kamma? Berarti semua yang dimakan manusia berasal dari tanah. Ini unsur materi. Unsur materinya. Nomor dua, unsur rohani. Napa unsur rohanina? Can ghellâ' dhing la pon aproses, sperma dhâddhi dârâ, dârâ dhâddhi dhâghing, dhâghing dhâddhi tolang, tolang èbungkos dhâghing. Al-Qur'an surat Al-Mu'minun pas adhâbu, "Tsumma ansya'nahu khalqan akhar, fatabarakallahu ahsanal khaliqin." Abentuk makhluk sè laèn. Kenapa? Ètiyoppaghi roh sareng Allah Subhanahu, rohnya ditiupkan. Pas abentuk menjadi identitas yang lain, pas dhâddhi makhluk. Nèka unsur ruhaniyahnya. Roh yang dihembuskan oleh Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Karena manusia terdiri dari dua unsur, sami-sami butuh pemenuhan. Napa kabhutowanna ruhani? Èlmo, keimanan, ketakwaan, kebahagiaan, kedamaian, ketentraman. Napa kabhutowanna jasmani? Ngakan, ngènom, menyalurkan kebutuhan biologis, parlo kalambhi, parlo compo', tempat berlindung dari panas matahari dan dari hujan. Mon èbhândhing, manossa nèka antara terpenuhi sala sèttongnga. Idealnya terpenuhi kedua-duanya. Mon èsoro terpenuhi sala sèttongnga, lebih baik terpenuhi ruhaninya, walaupun ada masalah dalam jasmani. Karena mon ruhanina terpenuhi, akalla bârâs, pèkkèrra sehat, èlmona bisa ngibâ ngowattaghi keimanan berbuah ketakwaan, makè kondisi jasmaninya bermasalah, orèng ghi' bisa ibadah. Ghellâ' ghu-lagghu bâdâ santrèna almarhum Kè Mujib, terro hadir acara haula Kè Mujib bân Kèyaè Fadol, tapè karna ternyata teppa' kalompa' sakè', Akhèrra ta' bisa barangkat, ghi' ollè ghânjhârân, pon anèyat bhâghus, tapè ta' sampè' ngalakonè. Paham, ghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Tapè sabhâligghâ, mon bâdâ orèng ruhanina bermasalah, pas fisiknya bârâs, justru di situlah potensi kejahatan terjadi. Anapa ma' bâdâ orèng arampok? Anapa ma' bâdâ orèng amalèng? Ma' bâdâ orèng aperkosa? Karna ruhanina ghering, tapè jasmanina bârâs. Nah, siapa yang memenuhi unsur jasmani? Orèng seppo. Sèra sè memenuhi kebutuhan ruhani? Ghuru. Mangkana hakka ghuru ka santrè lebbi tèngghi tèmbhâng hakka orèng seppo dâ' ka pot. Dâ' remma manabi bâdâ orèng mondhuk neng è karèn bilân, di sampèng ngajhi dâ' Kè Mujib, èpassra'aghi bungko'an bân rèng towana. "Kèyaè, abdhina massra'aghi ana', Kèyaè." "Oh, èngghi, dâ' remma?" "Mon lapar, bherri' dhâ'âr, Kèyaè." "Ghi." "Mon lebbârrâ beddhâ, jhâi'aghi, Kèyaè. Mon kètabbhâ sobung, mellèyaghi." Bâdâ ta' bâdâ? Pas noro' neng è dâlem. Bâdâ ta' bâdâ? Dhâddhi bânnè coma nèmbâ èlmo ka kèyaè, tapè bi' kan-ngakanna noro' kèyaè. Bâdâ ta' bâdâ? Aghânèka nyamana dobel. Kè Mujib ghuru ghi' è ka orèng seppo. Dobel. Ghuru ghi' è ka orèng seppo. Allahumma shalli ala Muhammad. Manabi dâ' rèng seppo, Gus Abud, Kè Karim, Gus Malik, dâ' ka orèng seppo, kèng jhughân ghi' èbimbing ruhanina, ghi' èajhâri èlmo syarè'at. Dobel kèya tanggung jawabbhâ. Anapa? Orèng seppo ghi' è ka ghuru. Paham? Dhâddhi bâdâ ghuru è ka rèng seppo berarti dobel, bâdâ orèng seppo è ka ghuru, dobel. Mangkana hadis nèka bisa dipakai kedua-duanya. Nah, samangkèn napa'an, Bu? Cara abhâktè ka rèng seppo, cara abhâktè ka ghuru, salastarèna sèdhâ. Nomer sèttong, as-shalatu alaihima wal istighfaru lahuma. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè nomer sèttong, bhâktè ka rèng seppo, bhâktè ka rèng ghuru, ka ghuru, salastarèna ghuru sèdhâ, salastarèna rèng seppo sèdhâ. Nomer sèttong, as-shalatu alaihima wal istighfaru lahuma. Napa maksoddhâ? Adu'aaghi bân nyo'onnaghi pangapo. Mangkana du'a bân istighfar ta' èocol bi'-dhibi'ân. Ètambâi kalabân tahlil, ètambâi kalabân tahmid, ètambâi kalabân tasbih, ètambâi kalabân awwal Baqarah, akhir Baqarah, Al-Fatihah, Al-Ikhlas, Ayat Kursi, Mu'awwidatain, bân sacem-macemma dzikir-dzikir sè laèn. Pas nèka èrangkum, èsebbhut sèttong nomenklatur, nyamana tahlilan. Marè ghellâ', pon. Marè ghellâ', pon. Lastarè tahlilan, ghi? Berarti du'a bân istighfar. Èkoca' tahlilan. Ghânèka dhâsarra. Dhâddhi, hadis dari Abu Asid Malik bin Rabi'ah As-Sa'idi, èkalowaraghi sareng Imam Ahmad bin Hambal, Imam Abu Daud, bân Imam Ibnu Majah, yang dijadikan penafsir dâ' ka ujung ayat 24 surat Al-Isra. Berarti neng kanto tafsirul Quran bis sunnah. Nèka dalil hol. Paham, ghi? Nomer sèttong, as-shalatu alaihima wal istighfaru lahuma. Du'a bân istighfar. Pas ènyamaè tahlilan. Èlaksana'aghi bilâ? Arè partama, duwâ', pas muncul, lo', tel. Bâdâ, ghi, an? Bâdâ. Marè lo', tello', empa', lèma', ennem, kalowar polè, to', pèt, to'. Bâdâ polè, pa', po, lo. Bâdâ polè, nya, tos. Kalowar polè, nya, on. Kalowar polè, nyi, bu. Bâdâ, ghi, an? Bâdâ, ghi, an? Ghânèka bâddhâna. Adat maddhâi dâ' ka syariat. Syariat napa? As-shalatu alaihima wal istighfaru lahuma. Anapa ma' èkoca' tahlilan? Nèka can na'-kana' ajhâr balaghah, can santrè nèka budi nèka. Termasuk majas mursal. Berarti min itlaqil juz wa iradatil kull. Sè èkoca' sabâgiyân, sè èmaksud sakabbhiyânna. Mon bi' sampèyan èjâwâb kabbhi, ruwet. Entar napa bân? Entara maca istighfar, du'a, tahlil, awal Fatihah, awal Baqarah, Fatihah, Al-Ikhlas, Mu'awwidatain, Ayat Kursi, bân sapètorotta. Can sè ngèdingngaghi, è dimma sè tasrapat, yâ. Mangkana koca' sabâgiyân. Pas cokop ènyamaè tahlil. Cara dimma? Cara tahlilan. Cara apa? Hol. Holla sapa? Kè Mujib bân Kè Fadol. Rèngkes. Paham? Padâ bi' empèyan ètanya'aghi. Kamma? Sorbhâjâ. Nompa' napa? Sepur. Bhender napa sala? Bhender napa sala? Sala. Mon sampèyan ngoca' bhender, berarti bengkongnga sampèyan rajâna nga' sepur. Ka Sorbhâjâ bânnè nompa' sepur. Nompa' napa? Nompa' sala sèttong korsè sè bâdâ neng sala sèttong gerbongnga sepur. Aghânèka nyamana min itlaqil kull wa iradatil juz, sè èkoca' kabbhi, sè èmaksud sabâgi. Paham? Sanèka mon rèng ajhâr balaghah ta' ruwet. Jhâ' rèng sè ta' ngartè ghu sè ghâridhu. Èangghep tadâ' dalilla, ngala' karebbhâ dhibi'. Padâ kantona mon tadâ' dalil ta' kèra ngalakonè. Kèng kèyaè-kèyaè lambâ' nèka ta' patè ruwet. Kenapa? Orèng nèka èpakon tahlil, ya la tahlil, pakon ngahol, ya la ngahol, ya ta' osa èterrangaghi, bânnè tadâ'. Mon samangkèn karna bânnya' medsos. Orèng anya'-tanya'an, sè ngèjhâk hol, bâdâ ta' dalil hol jiyâ, èko, ah. Cè' genna'an, mènta Garudaina kènè. Ètarèma tadâ', mara. Pa' bâdâ sè ca'-ngoca'. Tradisi sè 40, dhâri dimma rè to'-petto' 40 rèya? Arèya tradisina rèng Hindu, èkala' bi' rèng Islam, èkala' essèna, èkala' bâddhâna, ghântè essèna. Èkoca' dhâri Hindu. Bânnè. Kalowar to'-petto', kalowar 40 nèka asli dhâri rahim Islam itu sendiri. Coba mon para santrè dhâggi' cèk. È kamma? È dâlem kètab Al-Matalib Al-Aliyah bi Zawaidil Masanid Ats-Tsamaniyah yang ditulis oleh Al-Imam Al-Hafidz Ibnu Hajar Al-Asqalani. Jhughân bâdâ è dâlem kètab Al-Hawi lil Fatawi yang ditulis oleh Al-Imam Al-Hafidz Jalaluddin As-Suyuti. Jhughân bâdâ è dâlem kètab Ahwalu Ahlil Kubur yang ditulis oleh Ibnu Rajab Al-Hambali. Bâdâ sèttong keterangan dhâri Imam Ahmad bin Hambal. Èsebbhuttaghi, qala Ahmad fi Zuhud, haddatsani Hasyim bin Al-Qasim, an Asja'i, an Mujahid, an Sufyan, an Tawus, qala, "Innal mauta yuftanuna fi kuburihim sab'an, fakanu yastahibbuna ayyut'ama anhum tilkal ayyam." Orèng matè èuji sareng Allah è dâlem kobhurrâ pèttong arè, maka mereka senang untuk disodakoi selama pèttong arè. Pas kaulâ sampèyan kennal istilah 40 dhâri kamma? Imam As-Suyuti adhâbu, "Innal mu'mina yuftanu fi qabrihi sab'an wal munafiqu arba'ina yauman." Orèng mukmin diuji di kuburnya 7 hari, orèng munafik 40 arè. Nah, kadhâng-kadhâng kaulâ bân sampèyan kan bâdâ kèya sè mukmin-mukmin ta' patè jelas nèka. Oh, adzan, adzan, adzan. Shalli ala Muhammad. Terros. Terros. Terros ka kamma. Ghellâ' koca' Al-Mukarram mangkèn terros-terros santrè mè' tokang parkir ngara. Pon, para tarètan, Al-Imam Al-Hafidz Jalaluddin As-Suyuti adhâbu, "Innal mu'mina yuftanu fi qabrihi sab'an wal munafiqu arba'ina yauman." Orèng mukmin èuji pèttong arè, orèng munafik 40 arè. Iyâ, mon kadhâng-kadhâng bâdâ bâk ta' patè jelas, ah. Kadhâng-kadhâng dhing la ra'-para' pèlèyan, kan ampo bâk wet-ruwet kèya kadhâng. Dhing apang-tompang janjina, sompana, dan sebagainya. 40 arè. Lah, nèka tradisi sè memang sudah berjalan dari awal. Sampè' èdhâbuwâghi sareng beliau è dâlem Al-Hawi lil Fatawi, "Fal aula anna sunnatal it'ami sab'ata ayyamin balaghani annaha mustamirratun fi Makkah wa fil Madinah, fadh dhahir annaha lam tutrak min ahdi sahabati ila zamaninal an, fakanu ya'khuduna khalfan an salafin ila sadril awwal." Imam Suyuti adhâbu, kebiasaan memberi makan selama 7 hari itu sudah berlangsung di Makkah dan di Madinah. Tegasnya, ini tidak pernah ditinggalkan sejak zaman periode awal Islam, zaman sahabat sampai kita saat ini. Mangkana nèka bâdâ dalil, bâdâ dhâsarra. Dhâri sunnah ghellâ' hadis dhâri Abu Asid Malik bin Rabi As-Sa'idi, èkalowaraghi Imam Ahmad, Abu Daud, bân Ibnu Majah, sè èghâbây panafsir dâ' ka "Wa qul rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira." Nèka sè partama. Mangkana nèka, pas èkoca' tahlilan. Dhâddhi èkala' dâri as-shalatu alaihima wal istighfaru lahuma. Padâ bân na'-kana' sholawatan. Majelis sholawatan nèka nyamana bânnè, essèna bânnè sholawat malolo. Bâdâ Subbanul Muslimin, bâdâ Al-Wali, bâdâ Majlisul Khair, bâdâ Laharmani, macem-macem Probolinggo nèka. Jamiah sholawatan. Sampèyan mon tanya'aghi, entar ka amma? Antara sholawat. Padahal kassa' bânnè sholawat malolo kassa'. Bâdâ napa? Bâdâ madaih nabawiyah. Pojhiyân ka Kanjeng Nabi. Bânnè sholawat, pojhiyân. Pojhiyân ka Kanjeng Nabi. Sè biyasa èmaos kassa'. "Wa ajmalu minka lam tara qattu ain." Sè lebbi ghântheng dâri ajunan, ya Rasul, tidak pernah terlihat sekejap mata pun. "Wa atyabu minka lam talidin nisa'u." Sè lebbi mapan dâri ajunan tidak pernah dilahirkan oleh perempuan manapun. "Khuliqta mubarra'an min kulli aibin." Ajunan diciptakan terbebas dari berbagai macam kekurangan. "Ka'annaka qad khuliqta kama tasya'u." Pas èmaos, Komarun. Kassa' bânnè sholawat. Madaih nabawiyah, pojhiyân ka Kanjeng Nabi. Bâdâ ad'iyat, bâdâ du'a, bâdâ du'a. "Ya Rabbana, ya Rabbana, ighfir lana wa walidina wal masyayikh ajma'in, wa walidina wal masyayikh ajma'in." Sè biyasa èmaos mon hol. Du'aaghi ghuru, du'aaghi rèng seppo. Du'a nèka. Bânnè sholat, du'a nèka. Bâdâ munajat. "Ya Hannan, ya Mannan, ya Qadimal Ihsan." Bânnè munajat. Bâdâ sè mau'izah, bâdâ sè tadzkirah, bâdâ sè ca' Jhâbâ, ca' Indonesia, ca' napa polè? Madhurâ. Ghi? Dhu Pangèran kaulâ nyo'on pangapora kaangghuy orèng seppo sareng ghuru kaulâ. Nah, nè. Jadi, tokang terbhângnga tadâ', ta' contoh ya, gue. Karè pampa' terbhângnga sang-songsang, ya. Nèka rocè, nèka lagi nyèngghâ kaulâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, nèka kan cem-macem. Dhâddhi sampèyan ta' mungkin ajâwâb kabbhi. Entar dâ' emma, entara du'a, sholawat, mojhi, munajat, dzikir, mau'izah, ruwet. Èsebbhut sèttong, entar dâ' emma, Cong? Sholawat. Entar dâ' emma, Cong? Sholawat. Berarti ad-du'a wal istighfar pas èbâddhâin nyamana tahlil. Nyamana tahlil. Nèka dhâsar. Nomer dua, dâ' remma carana abhâktè ka ghuru bân rèng seppo salastarèna sèdhâ? Ghellâ' pon èdhâbuwâghi sabâgiyân sareng Gus Karim, "Infadzu ahdihima." Napa infadzu ahdihima? Bânnya' penjelasanna para ulama dâ' ka hadis nèka. Bâdâ sè adhâbu, "Infadzu ahdihima," melanjutkan kebiasaan-kebiasaan yang baik yang dilaksanakan oleh orang tua dan guru. Allahumma shalli ala Muhammad. Infadzu ahdihima. Bâdâ sè adhâbu, "Infadzu ahdihima," mennuwi jhânjhina rèng seppo bân ghuru sè ghi' ta' terlaksana. Bâdâ sè adhâbu, mewujudkan cita-cita yang diinginkan oleh orèng seppo. Ponapa kebiasaan sè saè dâri Kè Fadol? Ponapa kebiasaan sè saè dâri almarhum Kè Mujib? Mon pottra bân santrè abhâktè, terrossaghi. Napa kebiasaan? Bukan hanya pada aspek husnul khuluq, kebagusan akhlaknya beliau, wira'inya beliau, tapi termasuk wirasah beliau dari Rasulillah, baik wirasah ilmiyah, khuluqiyah, jihadiyah. Perjuangan beliau. Terrossaghi kabiyasaan. Napa lampana? Napa tamenna? Èterrossaghi bân pottra, èterrossaghi sareng santrè, sesuai dengan kapasitas masing-masing. Allahumma shalli ala Muhammad. Anapa polana? Coba olatè neng surat Yasin. Surat Yasin. "Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin." Napa dhâbuna Allah? "Sesungguhnya Kami menghidupkan kembali orang mati." Ai inna qadiruna ala ihya'ihim marratan saniyatan wa ba'tsihim ahya'a. Allah menghidupkan kembali orang mati. Setelah dihidupkan, dâ' remma bânnè ètorot. "Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum." Dan Kami, Allah, mencatat apa-apa yang telah mereka lakukan pada masa lampau, wa atharahum, dan tinggalan-tinggalannya. Dhâddhi, napa sè èkalampa Kèyaè Mujib, napa sè èkalampa Kèyaè Fadol bâ'-lambâ'ân bâdâ catetanna kabbhi. Kadhi napa Kè Mujib abina pesantren, kadhi napa Kè Fadol abina pesantren. Membangun masyarakat. Abâdhi tradisi-tradisi sè saè sè èterrossaghi sampè' mangkèn. Dan wa atharahum, dan tinggalan-tinggalannya. Napa bhidhâna antara ma qaddama wa atharahu? Mon ma qaddamu yang dikerjakan oleh orang itu, orang yang meninggal ketika mereka masih hidup. Kalau athar adalah tinggalannya yang dilanjutkan oleh orang lain. Dhâddhi ma qaddama ka'dinto adalah ma basyara bi anfusihim, mon athar adalah ma basyara ghairuhum bisababihim. Maka pottra bân santrè andi' kawâjibhân ajâgâ athar. Athar, napa athar beliau? Nèka athar nèka. Pesantren, mosolla, masjid, è masyarakat perjuangan, athar Kè Fadol, athar Kè Mujib. Maka pottra bân santrè harus menjaga sustainability, keberlangsungan. Anapa? Karena catatan pahala terhadap athar dan amal itu tidak akan pernah berhenti selama ka'dinto ghi' membekas manfaat è tengnga-tengnga masyarakat. Allahumma shalli ala Muhammad. Anapa? Coba para santri dianalisa. Neng è kanto Allah Ta'ala adhâbu, "Wa naktubu," bukan "wa katabna." Berarti catatan terhadap amal kebaikan ngangghuy fi'il mudhari'. Mon fi'il madhi kan madha wa inqadha. Tapi mon fi'il mudhari' yadullu ala dawam wal istimrar. Terus menerus dicatat. Allahumma shalli ala Muhammad. Terus-terusan dicatat. Dengan catatan bagaimana tinggalan terus berlanjut. Maka tanggung jawab pottra-pottra dari beliau, bagaimana pesantren ini terus berlanjut kemanfaatannya, berlangsung pesantren eksistensinya ila yaumil qiyamah. Allahumma. Napa tanggung jawab santrè? Ya, dâ' remma pesantren berlanjut, terrossaghi. Sampèyan dhimèn mondhuk ka Kè Fadol, èterrossaghi mondhuk ka Kè Mujib, èterrossaghi mangkèn ka pottra-pottra sè bâdâ ka'dinto. Ka Gus Zabut, Gus Karim, Kè Abdurrahman bân sadhâjâ pottra-pottra sè bâdâ ka'dinto, èterrossaghi, èlanjuttaghi. Anèka nyamana melanjutkan tradisi tinggalan yang dibangun. Karena masuk man sanna fil Islam sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu ila yaumil qiyamah. Nèka tugassa. Lanjuttaghi. Bân melanjutkan tinggalan sè seppo ta' kodhu pagghun, non. Yang dijaga kadhâng-kadhâng oh, tadâ' pendidikan formal. Bukan itu. Melanjutkan bukan kodhu persis, karena memang tidak sama. Mangkèn mon maksa kadhâng-kadhâng eksistensinya dipertaruhkan. Karena pesantren nèka kodhu menyesuaikan jhughân kalabân ponapa sè èkabhuto masyarakat. Mangkana peranna alumni sangat penting neng kanto. Menjadi wakil pesantren di tengah masyarakat dan menjadi wakil masyarakat dâ' ka pesantren. Nèka peranna alumni. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka sè nomer dua. Nomer tello' napa? Wa ikramu shadiqihima, amolja'aghi dâ' ca-kancana. Ca-kancana rèng seppo. Sè nomer empa' nèka sè palèng penting mangkèn. Napa? Buktè-buktèna pottra dâ' ka rèng seppo, buktè-buktèna santrè dâ' ka ghuru, wa silaturrahim allati la rahima laka illa min qibalihima. Mon onto' pottra dâ' remma, memperkuat ikatan silaturahim, makompak sapotowan satarètanan, kaangghuy ajâgâ dhingghâlân bân orèng seppo, sopajâ terros berlanjut kebermanfaatannya dan tetap bertahan eksistensinya. Allahumma shalli ala Muhammad. Kadhâng-kadhâng bânnya' ujian. Kè seppo sèdhâ, generasi berikutnya ta' kompak. Naudzubillah. Bâdâ ta' bâdâ? Bâdâ ta' bâdâ? Dhing la ta' kompak, kadhâng-kadhâng menjadikan pelemahan-pelemahan terhadap lembaga sè èdhingghâl bân sè seppo. Maka bhâktèna ana' dâ' rèng seppo, dâ' rèng seppo, bângaseppo, ajâgâ kakompakan kasatarètanan, memperkuat silaturahim untuk melanjutkan keberlangsungan dhingghâlân orèng seppo. Mon orèng seppo artèna lembaga pendidikan, bagaimana eksistensi dari lembaga itu tetap terjaga? Tantona dengan inovasi-inovasi. Sè pentèng substansina neng è kanto bâdâ lembaga tafaqquh fiddin sè aberri' sango kaangghuy kapentingan dhunnya bân akhèrat, èlmo sè èkaparlo bân para santrè. Adapun modelnya, sareng Gus Sabut èkembangaghi mokka' SMK, mokka' perguruan tinggi, teknik, dan lain sebagainya. Itu adalah pengembangan dari substansi bâdâna pendidikan untuk menjadi bagian daripada upaya mencerdaskan kehidupan bangsa. Karena mon nèka èterrossaghi, berarti abhâktè, ghânjhârân tidak akan pernah berhenti mengalir dâ' ka almarhumin, almarhumat yang kita holi. Allahumma, Allahumma. Santrè dâ' remma tugas, iyâ dâ' remma sè pagghuna cètta'. Pottra-pottrana sambung polè. Pottra-pottrana sambung polè. Pon èconto'aghi sareng kèyaè. Kèyaè Mujib, sanad keilmuannya ka ka'dimma? Sidogiri sareng Ploso. Pottra-pottrana èsambung polè dâ' Ploso. Sampè' kompoy-kompoyya èsambung polè dâ' ka Ploso. Berarti dhimèn molaè dâri Kè Jazuli, èterrossaghi dâ' pottra-pottrana pada generasi berikutnya, sampè' ka Kè Zainuddin, Kè Nurul Huda, Kè Fuad, Kè Munib, terrossaghi dhâggi' ka cucu-cucunya, ka generasina Gus Kausar dan lain sebagainya. Sidogiri saka'dinto jhughân èsambung, karena ka'dinto mènangka bhâktè dâ' ka ghuru. Eksistensi lembaga sè èdina, bagaimana ini tetap terjaga. Dhâddhi, mon bhâktèna pottra ka rèng seppo dâ' remma, memperkuat ikatan hubungan keluarga, silaturahim, makompak satarètanan, marokon, kaangghuy napa? Ajâgâ dhingghâlân rèng seppo, karena tidak akan terawat dengan baik lembaga pendidikan mon toronan ka'dinto ta' akor. Mon toronan ka'dinto ta' kompak. Tinggal bagaimana? Ya, sami-sami berbagi peran sesuai dengan kapasitas masing-masing. Sè èpaghânna' poto sareng Allah. Bâdâ sè ahli bidang ini, bidang ini, bidang ini, tapè muaranya pagghun palèmana untuk ajâgâ dhingghâlân rèng seppo sopajâ berlanjut. Termasuk santrè. Mon kaangghuy santrè, napa maksodda? Wa silaturrahim alladzi la rahima laka illa min qibalihima, memperkuat ikatan antar alumni. Karena tidak akan ada alumni mon tadâ' ghuru. Nèka pon bâdâ ikatan lagi. Alumni Pondok Pesantren Raudhatut Thalibin napa? Iksad. Ghi, ghi pon, ta' patè ngèdhing kaulâ. Ikatan Santri Alumni Raudhatut Thalib. Iksar, ghi. Ghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, nèka para tarètan. Nèka carana. Ayo, para alumni bagaimana memainkan perannya. Sampèyan nèka bisa menjadi wakil pesantren di masyarakat, wakil masyarakat di pesantren. Napa maksodda? Padâpa' ka masyarakat, masyarakat tatangghâ, bhuto napa sampèyan layanan pendidikan è Raudhatut Thalibin? Siap. Sekolaan formal, bâdâ kabbhi, MTS, aliyah, SMA, SMK, SMP, bâdâ kabbhi, bahkan mungkin sampè' ka perguruan tinggi. Allahumma. Napa sè èkabhuto? Pendidikan akademik, pendidikan vokasi, bâdâ neng kassa'. Sampèyan jhâ' makama, nyambung polè ghuru. Nèka parlo tugas alumni. Tapè alumni juga menjadi wakil masyarakat, mator ka pesantren. Mator dâ' ketua yayasan, dâ' Gus Sabut. Kè, mangkèn masyarakat bhuto ka'dinto. Terro pottrana sakola ka'dinto. Mungkin sèttong sa'at Bânnya' potra-potrana alumni terro sè asakola neng è bidang farmasi bân kesehatan, Kèyaè. Berarti neng ka'dinto parlo saompama èbukka' SMK analis kesehatan, SMK farmasi, pola mè' èterrossaghi dhâggi' kaperawatan bân kebidanan, sokor-sokor dhâggi' bisa kedokteran. Ya tekka' jhâlânna dhâri ka'emma bân dâ' remma. Sè penteng kan èatorraghi. Nanti dibicarakan, diukur dengan kapasitas, napa sè èbukka' kaadâ', tapè tergantung ka'dinto laporan-laporan dhâri alumni nèka penting, tapè jhâ' karo alapor bân usul malolo. Paham, ghi? Ya, yo' karoyo' sesuai kapasitas alumni. Karena sampèyan terro dhâddhiyâ santrè sè abhâktè ka ghuru, sekaligus masayi sè bâdâ è ka'dinto, jhughân terro dhâddhiyâ pottra sè abhâktè dâ' ka orèng, nèka peringatan hol penting. Jadi, menjaga menjadi ajang silaturahim. Saat mangkèn nèka menjadi ajang silaturahim antar alumni. Di samping silaturahim antar poto. Ghâbây napa? Masing-masing memperkuat pengabdian dâ' ka ghuru. Masing-masing memperkuat pangokohan pangabdian dâ' ka ghuru. Lha nèka para tarètan sadhâjâ sè èkaparlo ghâbây media bhâktèna. Nah, nèka dhâsarra nga' nèka dhâri ka'emma akhir sorat ayat 24 sorat Al-Isra, "Wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira." Kemudian ètafsirin kalabân hadis dhâri Abu Asid Malik bin Rabi'ah As-Sa'idi, èkalowaraghi Imam Ahmad, Abu Daud, Ibnu Majah, èkutip sareng Asy-Syaikh Wahbah Az-Zuhaili è dâlem At-Tafsirul Munir fil Aqidati wasy-Syari'ati wal Manhaj. Nèka sè ghâbây dhâsar. Terakhir, sebelum kaulâ notop, pamator ngajhâk kaulâ ka panjhennengngan maos kalimah thayyibah, ghi? Maos la ilaha illallah. Di samping ghâbây mategghu iman kaulâ bân sampèyan, ghânjhârânna èatorraghi kepada almarhumin almarhumat yang kita hauli. Sè èhaulè è malem samangkèn, è sorè arè, è sèyang arè samangkèn. Coma malè bâk seggher èabâssaghi sampèyan pon bâk lèca', macana èlaguin, ghi. Macana èlagui, ghi. Bu-ibu, lagu mènta sè anyar apa sè laju? Sè anyar ghi' ta' èghâbâyyaghi. Sè laju la rosak, kecca, ya. Sè dheng-seddheng, ghi? Ghi, areng-sareng, ghi? Sampèyan kaadâ' pas kaulâ? Tabhâlik, ghi. Tarè, mantap. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. Illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Bânnè ngantri, bânnè ghilirân, coma kèng adhânte' bâgiyân. Bilâ ampon dâpa' dâ' ajhâl, kabbhi maso' dâ' kobhurân. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Bânnè ngantri, bânnè ghilirân, kabbhi adhânte' bâgi. Kabbhi adhânte' bâgi. Mon pon dâpa' ajhâl, kabbhi maso' ka kobhu. Nèka pakènga' ka kaulâ sampèyan. Dhâddhi, haul bânnè coma adu'aaghi sè sobung omor. Bânnè coma alanjuttaghi dâri tradisina sè mapan dâri sè sobung omor yang kita hauli. Tapè menyadarkan kita jhâ' kaulâ bân sampèyan sè mangkèn alèngghi seggher bârâs, è bâkto sè kaulâ bân sampèyan ta' onèng akan mengalami nasib yang sama dengan yang kita hauli. Artèna maènga' jhâ' kaulâ sampèyan kabbhi bhâkal, maènga' jhâ' kaulâ sampèyan kabbhi bhâkal. Dhâddhi, mon kaulâ bân sampèyan hadir, è acara pemakaman dhâri orèng-orèng sè sèdhâ, otamana para ghuru. Torè sambi refleksiyaghi. Bilâ pon dâpa' ka omor, napa polè sè èandellaghi? Kaulâ bân sampèyan sè mangkèn ghântheng, seggher, andi' rong-sabhârâng hebat, kabbhi bhâkal, pon yakin jhâ' kabbhi matèya, kèng padâ ta' onèng jhâ' bilâ sè matèya. Napa sampèyan kaadâ', kaulâ sè budiyân, ta' ponapa. Napa kaulâ sè budiyân, sampèyan angadâ'in, ngèrèng kaulâ sè ngantrèya. Tapè kabbhi bhâkal. Ini yang memperkuat kita. Orèng sè bânnya' enga' ka patè, bhâkal bânnya' nyarè sango kaangghuy odi' samarèna matè. Napa polè mangkèn kaca ghâbbhângnga bânnya'. Mon mangkèn mokka' medsos, Facebook, Instagram, WA grup, bânnè bukka' ghu-lagghu sè katemmo kaadâ', "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah meninggal ini, ini, ini." Bânnya' rentetan mangkèn. Ghi' bânnya'an. Bânnya' sè kadhâng ghu-lagghu ghi' sanèka lem-malem la tadâ'. Nèka ta' notop kamongkènan sè mangkèn along-polong dhâggi' la bâdâ sè matè. Bisa ta' bisa? Tapè teppa' ka sèra kaulâ ta' onèng. Oke. Mala mangkèn sè bânnya' èabâssaghi ta' endâ' matè bâng-sèbâng. Sè bânnya' matè rombongan. Bâdâ ta' bâdâ? Oke. Mangkèn nang kanto bisa kèya. Bisa. Mon nèka terjadi hebat, sampèyan. Lagghu' maso' TV, maso' koran, sampèyan. Pada saat ada haul masayid di Pondok Pesantren Raudhatut Thalibin yang dihadiri sekitar 1000 peserta, seluruh peserta yang hadir mati kecuali yang ceramah. Sè ceramah molè. Kanto ghi' buru lendhu. Tapè mon kaulâ ghi' bâdâ è kanto, ghi' torè matè abhâreng torè pon. Lagghu' maso' TV kabbhi. Tapè masadar kaulâ sampèyan, orèng sè bânnya' enga' ka patè, insyaallah bânnya' nyarè sango kaangghuy odi' marèna, bilâ kaulâ sampèyan matè, burun ka kamma? Burun ka kamma? Sapa ngoca' ka bandara, ro? Buruna ka kobu. Orang yang cerdas, orang yang tahu dia akan pergi ke mana dan apa yang dibutuhkan. Torè sabellum kaulâ bân sampèyan maso' ka kobhurân, kennalè sèfatta kobhurân. Kobhurân nomer sèttong kennengngan tana, karna tadâ' rèng ngèbâ lama'. Tadâ' rèng ngèbâ spring bed. Mon terro bâdâ'â lama'na kobhurân, pabânnya' asoda. Kobhurân kennengngan petteng, karna sampè' mangkèn tadâ' pagawè PLN nyambhung listrik maso' ka kobhurân. Mon terro tèra'a pabânnya' solat sunnat, pabânnya' maos Qur'an, pabânnya' maos sola. Kobhurân kennengngan bi'-dhibi'ân. Mon terro bâdâ'â kancana, torè pabânnya' amal sè soleh. Karna amal sè soleh bhâkal dhâddhi kanca kaulâ bân sampèyan. Bilâ ampon dâ' ka kobhurân, sadhâjâna padâ ètinggal, ta' èbhâkta sab-sapèna sareng sadhâjâ dhunnyana. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sobung sè noro' kabbhi ka kobhu. Sobung sè pangkatta, jabatanna noro' napa enten? Dhâddhi napa'a bhâi, tadâ' sè noro'. Makè la dhâddhi presiden, dhâddhi napa mon bâjâna matè, tadâ' sè noro' ka kobhu. Binè noro' napa enten? Ana' noro' napa enten? Lakè noro' napa enten? Binèna ka kamma, Pa'? Ah, lakè po? Mangkana jhâ' parcajâ ka rèng binè' sampèyan, Pa'. Jhâ' parcajâ ka rèng binè' ghuwâ, ghu. Ghir kacar ghuwâ. Oh, mon karo ghun ghi' odi', buh, cintaku sekonyong-konyong koder. Mon sampèyan matè arat-arat, nora' ko', nora' ko', gayana. Totok iddhâna tompes la lakè polè. Cè' la rèng binè', Pa'. Rèng binè' coma endâ' kaodi'in. Bângkè sè lakè' ghâghâ', soghâ' dâ' remma, mon matè ta' kèra endâ', endâ' kaodi'. Mangkana sampèyan jhâ' parcajâ ka orèng, sèpa ghi' dhibi'? Napa polè rèng lakè' è ujung ta' dhâporan polè? Can rowa ma' binè' malolo, Bang. Padâ, jhâ' rèng kadhâng-kadhâng binèna ghi' ghering la molaè nyerrek tatangghâna. Mon bâdâ rèng nyapot akartek neng è atèna, ma' bâdâ sè mapan, ma' katarè ghântèna iyuna kadhuwâ, kowa. Andellaghi dhibi', andellaghi dhibi'. Amalla kaulâ sampèyan pabânnya', sangona pabânnya'. Mon kaulâ sampèyan andi' amal soleh, jhâ' kabâtèr dinah makè binèna alakè polè. Amal soleh aropa rèng binè' sè raddhin, è kobhurân bâdâ sè tek-rettekka. Jhâ' kabâtèr, sampèyan. Mon ibu-ibu bânnya' amal soleh, amal soleh bhâkal aropa rèng lakè' sè ghântheng, ta' osa kabâtèr. Ana' binè bân tatangghâna, coma ngaterghân pèngghirânna, tadâ' sè dhâddhi kancana, kecuali amal shalehna. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ghâ-moghâ kalabân peringatan haul, keteladanan dari yang kita hauli selalu menjadi spirit peneguh penguatan dari kaulâ sampèyan è dâlem alaksana'aghi tugas-tugas di tengah-tengah masyarakat, menyampaikan dakwah, menyampaikan ajaran agama, ngajhâk dâ' ka jhâlânna Allah. Moghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan bhâkal tapangghi apolong dengan yang kita hauli ghu-aghu bâdâ è sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ dhâddhi orèng sè salalu sadar untuk ingat kematian bân nyarè sango kaangghuy odi' samarèna matè, sehingga apapun yang kita lakukan èorientasiyaghi samata-mata nyarè ridhona Allah, nyarè bhunga bânnè coma è dhunnya, karena di dunia hanya kehidupan sementara, sè saèstona kehidupan yang sebenarnya adalah di akhirat. Moghâ-moghâ sadhâjâ dhâddhi sango kaangghuy kamoljâ'ân bân kasalameddhân kaulâ sampèyan è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto pamator, manabi bâdâ sè lerres pètodhuna Ghustè Allah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.